Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan. Kita bengket kita ku bas sermon PJJ-ta, PJJ 8 seh 14 Februari 2026. E maka, asa pe lenga kita ersikap guna sermon PJJ-ta, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur sehken kami man bandu Tuhan i bas paksa enda, enggo kami tetap iberekenndu kejuah-juahen, itemanindu kegeluhen kami, janah banci ka pe kami ersikap guna sermon bahan PJJ kami i bas minggu enda. Mari Bapa, Kam dage si masu-masu katandu si ibegiken kami, si irenungken kami, gelah enda pe banci kari isehken kami man kerina perpulungenndu, janah banci pe nggeluh i bas kegeluhen kami kerna katandu si jadi oraten kami. Bujur Bapa, berekenndu kami kepentaren arah Kesahndu si Badia, la ngasup kami ngantusi kata Tuhan. Endesken kami dage kegeluhen kami, reh kami bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan perenungenta i bas PJJ 8 seh 14 Februari 2026, Klassista, Klasis Medan Deli Tua, ibuat i bas Lukas 24 ayat 13 seh ayat 32. Lukas 24 ayat 13 seh ayat 32. Iogeken kami man banta kerina. Petang belina emkap perdalanen ku Emaus. I bas wari e pe lit dua kalak ajar-ajar Jesus lawes ku sada kuta. Gelar kuta e Emaus. Kuta e kira-kira 11 kilometer i Jerusalem nari. I tengah dalan ercakap-cakap ia duana kerna kerina si enggo jadi e. Asum ia ercakap-cakap, reh me Jesus deheri ia dingen erdalan ras. Idah si dua kalak e nge Jesus, tapi la itandaina. Nina Jesus man bana duana, "Kerna kai nge si icakapkenndu janah erdalan e?" Jengang kalak e janah teridah i bas ayona maka ceda atena. Sekalak i bas ia gelarna Kleopas ngaloi man Jesus nina, "Ntah kam kal ngenca kalak pertandang i Jerusalem si la meteh kerna kejadi-kejadin i bas wari-wari si perpudi enda?" "Kai kin e?" nina Jesus nungkun. Erjabap kalak e kerna kai si enggo jadi man Jesus kalak Nasaret e. Ia sekalak nabi janah erkuasa i bas kata ras perbahanen subuk iakap Dibata bage pe kerina manusia. Tapi ia enggo idudurken imam-imam si mbelin ras kalak si erkuasa gelah iukum mate, tapi ia ipakuken ku kayu persilang. Padahal enggo iarapken kami maka ia me si mbebasken bangsa Israel. Tapi i babo si e kerina sendah me petelu wariken kenca kejadin e. Lit ka pe piga-piga teman kami si diberu, si erbahanca kami sengget. Ndai erpagi-pagi si lampas lawes ia ku kuburen. Tapi lanai lit i je idapetina mait Jesus. Jenari mulihken ia janah iturikenna maka ia enggo ngidah malekat-malekat. Ikataken malekat-malekat e man bana maka Jesus nggeluh kap. Kenca bage piga-piga kalak teman kami lawes ku kuburen. Idapetina payo kal bagi si ikataken diberu-diberu e, tapi la idahna Jesus. Jenari nina Jesus man si dua kalak e, "Bodoh kal kam tuhu dingen mesera kal iakapndu tek nandangi kai si ikataken nabi-nabi. Ma kin Mesias si ipadanken Dibata e harus ngenanami kiniseran e janah alu bage bengket kemulianna?" Jenari iterangken Jesus man si dua kalak e kai si enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia kerna Ia, mulai i bas kitab-kitab Musa ras kerina kitab nabi-nabi. Kenca seh kalak e ku kuta si man dahinna Jesus tempa-tempa nerusken perdalanenna. Tapi si dua kalak e mindo alu meseksek nina, "I jendalah kita sendah, sebab wari enggo ben, nandangi gelap me." E maka bengket Jesus ku rumah janah tading Ia ras kalak ndai. Ibuat Jesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata jenari icepik-cepikNa janah iberekenNa man kalak e. Kenca bage minter terang pengidah si dua kalak e, janah itandaina Jesus. Tapi i je ka minter lanai idahna Jesus. Nina si dua kalak e sapih-sapih ia, "Memalem kal tuhu ateta dingen ergiah-giah ukurta asum Ia ngerana ras kita i gedang-gedang dalan dingen iterangkenNa man banta kerna Pustaka Si Badia?" Keke ia duana dingen minter mulihken ku Jerusalem. I je idapetina ajar-ajar si 11 kalak pulung ras teman-temanna si deban. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, si jadi temata i bas Perenungenta i bas bahan PJJ-ta, PJJ 8 seh 14 Februari 26, emkap terang pengidah janah nandai Jesus. Enda si mendukung guna jadi perenungenta ka pe, emkap kerna sasaren pelayanan GBKP 2026 seh 2030. Kekelengen ni Tuhan, sasaren pelayanan GBKP 2026 seh 2030, emkap kerna penguatan fondasi spiritualitas personal berbasis keluarga. Maka lit kari memang lit lima fokusna. Si pemena tahun 2026 tahun enda emkap kerna relasi dengan Tuhan, nandai Dibata, 2027 relasi dengan diri sendiri, meteh bana. 2028 fokusta eme relasi dengan sesama, ntah pe encibalken bana. Tahun 2029 emkap relasi dengan orang lain, emkap nandai teman. Maka tahun 2030 fokus relasi dengan keutuhan ciptaan, kelengi erbage tinepana. Endam si jadi pengantar kep kami kerna berbicara tentang sasaran pelayanan GBKP-ta 2026 seh 2030. Maka tahun enda kita ngerana kerna relasi dengan Tuhan, nandai Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas Lukas 24 ayat 13 seh 32, lit jenda dua kalak ajar-ajar si ikataken jumpa ras Jesus. I bas ayat 18 ndai Kleopas ras sekalak nari la ikataken memang gelarna. Amin gia jumpa ia ras Jesus, ngerana ia ras Jesus, si setuhuna perjumpaan e cukup intim, tapi la itandai ajar-ajar e Tuhan Jesus e. Nah, jadi em ndai i bas narasi banci si oge. I bas ayat 15, kekelengen ni Tuhan, terjemahan bahasa aslina, kata ndeheri e i je mendekati, atau bas bahasa Inggrisna nearing nina, ipake kata egeias, si maknana la sekedar jumpa, tapi bersama. Ape ka ia ikuatken alu kata suneporeuto, artina berjalan bersama, walk with them secara intim, seh kedungenna ras ia ngerana-ngerana, bage pe man ras-ras. Jadi, perjumpaan ketika Yesus mendekati ajar-ajar ndai, perjumpaan e cukup intim. Ngerana seh ka pe kalak ndai erberngi, man ras, cepit-cepitken Tuhan Jesus ka ndai roti, ras minem ia. Jadi em ningen ndai kata ndeheri si ipake i bas ayat 15 enda. E maka, bagem konteks bagaimana Tuhan reh ndeheri secara intim, secara relasi. Enda kari banci si renungken i bas perenungen enda. E maka kekelengen ni Tuhan, i bas penekanen si maksudken kami pe enda ndai, hampir la mungkin memang la itandai Jesus, ape ka ia ikataken sekalak ajar-ajar. La mungkin la itandai ajar-ajarna Jesus. E maka, sebagai perenungen ras referensita kari, lit piga-piga penafsiren si banci jadi perenungenta, engkai maka la itandai ajar-ajarna Tuhan Jesus asum erdalan ku kuta Emaus. Si pemena lebe, bas padan si mbaru memang dua kali ngenca ibelasken gelar Kleopas. Enda kari banci sinen i bas Johanes 19 ayat 25 ras Lukas 24 ayat 18. Si pasti ia la termasuk antara si 12 rasul. E maka lit nge iakap kewajaren la terlalu itandaina Jesus. Tentu enda nuduhken uga pentingna kerna penandai Jesus. Penafsiren si pemena enda penting kal penandai Jesus e i bas geluhta gelah ula statusta e hanya ajar-ajar, tapi kune jumpa kita ras Jesus e labo kepe sitandai. E maka i bas penafsiren si peduaken, faktor si deban kemungkinen enda faktor psikologis. Sebab suasana batin, suasana kecedan ate e mbages denga igejapken ajar-ajar. E maka e erbahanca lanai erfungsi secara penuh mata lahiriahna. Pengabaian kerna kai pe si lit i bas deherna, si i lebe-lebena, luka yang mendalam, mungkin bagi kita pe kekelengen ni Tuhan, lit perbeben bas geluhta, ada duka yang mendalam i deherta, lanai bo mungkin menjadi terang kal bas kita. E maka kekelengen ni Tuhan, asum kita ndatken sada kemalangen, mungkin terlebih kebenen kalak si paling berarti bas geluhta, Megati lanai bo ranan ise pe si reh man banta e lanai masuk man banta bage. Janah rananta pe, si ranan kalak pe si reh guna ngapuli kita e, lanai bo si terang kal bas kita, lanai bo teraloken kita kal secara mendalam erkiteken kai, erkiteken luka ntah pe kemalangen yang mendalam. Itu faktor psikologis. Bene kengasupenta guna fokus ku kai si lit i lebe-lebenta, janah tenggelam kita i bas perasaan duka itu. Mungkin ini juga terjadi kepada ajar-ajar i bas paksa si e, sehingga ia pe la terang kal ngidah Tuhan Yesus. E maka lit kang penafsiran si peteluken, enda pe jadi referensi kekelengen Tuhan. Lit ka si menyoroti uga kondisi ula Kristus kenca ia keke. Ikataken maka Jesus enggo makeken ulana si mulia. Enda mengacu ku bas kai si ikataken Paulus bas Pilipi 3 ayat 21, yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini, sehingga serupa dengan tubuhnya yang mulia, menurut kuasa-Nya yang dapat menaklukkan segala sesuatu kepada diri-Nya. Jadi, erkiteken lit perbedaan antara ula ope ras kenca keke, e salah sada faktor erbahanca mungkin la itandai ajar-ajar ndai Tuhan Jesus. Mungkin saja e ncidahken kekelengen Tuhan, adi sirenungken ka, erkiteken keterbatasenta sebagai manusia, la sitandai Tuhan Jesus e. Sebab kita terbatas. Langa kita makhluk surgawi ilahi seperti Tuhan Jesus. Kita manusia. Jadi, seiring waktu, adi tetaplah kita memang erdalan ras Jesus, tentu lit progres si mehuli man banta seh maka terang penandaita nandangi Tuhan Jesus e. E maka harus lit nge proses perjalanan seperti kalak Emaus ndai. Lit proses ia megiken pengajaren, sebab i bas bahanta enda labo hanya terjeng narasi kerna uga terang pengidahta, tapi i bas terang pengidahta nandangi Jesus e, i je kita iajuk guna mengkoreksi kembali pengenalan kita akan Tuhan, dan begitu juga bagaimana pengajaren Dibata e, si seh man banta e banci mengubahken kegeluhenta. E maka kekelengen ni Tuhan, akap kami, marilah sinen arah perenungenta enda, bahwa ada proses perjumpaan ketika Tuhan Yesus ersada ras murid ajar-ajar ndai, lit persekutuan yang intim, persadan ras Kristus. Janah i bas persadan ras Kristus e banci menyadarken kita kepeken Tuhan Jesus e, Tuhan Dibatanta si tuhu-tuhu, Juru Selamatta si tuhu-tuhu, janah i bas kegeluhenta pe ibahanna rusur tanda-tanda guna mempersingeti kita, gelah siinget Tuhanta e sungguh Maha Kuasa, sungguh ajaib i bas kegeluhenta. E maka, mari kekelengen ni Tuhan sirenungken arah telu ndai referensi penafsiren enda banci jadi perenungenta, siapai nge tentu si sangat mengena, mendalam i bas pemahamenta. E maka selanjutnya si penting, si ka sirenungken i bas tahap ndai ajar-ajar kedungen nandai Jesus, e me i bas ayat 30. Ndai ikataken ndai, ibuat Jesus roti, ikatakenna bujur man Dibata jenari icepik-cepikna, janah iberekenna man kalak e. Kenca bage minter terang pengidah si dua kalak e, janah itandaina Jesus. Tapi i je ka minter lanai idahna Jesus. Kekelengen ni Tuhan, lit telu peristiwa Jesus man kenca ia keke. E me i bas Lukas 24 ayat 36 seh 43, i bas Lukas 24 ayat 30 seh 32, ras i bas Johanes 21 ayat 1 seh 14. Adi mengacu ku telu peristiwa enda, tentu membatalken tafsiren si ngatakenca maka pangan si ipan ajar-ajar ras Jesus lit kuasana erbahanca itandaina Jesus. Tapi kemungkinen lit memori si ibangkitken erkiteken makan bersama e sada situasi kedekaten i bas kalak Jahudi. Cara ncepik ras cara megiken ras mungkin rikut ras intonasi asum mereken pangan e si erbahanca lit mpekeke kesadaren, ingeten ajar-ajar. Pengenalen lanai terjeng hal fisik, tapi enggo ku masalah batin. Jadi enda kerina pada intina ningetken man banta uga pentingna nandai Jesus secara spiritual. janah labo hanya intelektual. Jabu si nandai Dibata alu payo njadiken gereja nteguh ras misioner. Rusur megiken Kata Dibata kita, janah e pe bas megiken Kata Dibata secara semakin intim kita i bas persadanta ras Kristus. Ula kari bagi ajar-ajar ndai memang ada contoh, rusur kita megiken Kata Dibata, tapi kepeken la sitandai Jesus e. Enggo ibereken tanda-tanda, tapi la ka nge sitandai Jesus e i bas kegeluhenta. Enggo sialoken melala perkuah atena, keleng atena, tapi lenga sitandai ia. E maka mari kekelengen ni Tuhan, mari kita reh ku bas perpulungenta, mari kita semakin menerangi mata rohanita, gelah tuhu-tuhu terang kal pengidahta nandangi Tuhan Jesus e i bas perdalanen kegeluhenta. Sebab kegeluhenta enda bali nge bagi perdalanen Emaus enda ndai. Kita mengembara, kita berjalan menuju pagi kita, seh paksana kita enggo nadingken doni enda, janah ula sempat min la sitandai Tuhan Jesus e. Sebab rugi kal kita adi la sidat uga nanamna erdibataken Tuhan Jesus i bas kegeluhenta. Selamat kari nehken Kata Dibata i bas perpulungenta, sekalak-sekalak i ja pe kita ringan. Tuhan si masu-masu katana. Bujur, enda me dage bahan sermon si banci isehken kami, mari ras kita toto, toto kita. Bujur isehken kami man bandu Tuhan i bas paksa enda enggo banci kami merenungken kerna bahan PJJ kami i bas Minggu 6, 8 seh 14 Februari 2026. Enda pe Kam dage si masu-masu Tuhan, Kam dage si nampati kami alu KesahNdu si Badia. Gelah tuhu-tuhu banci pe igejapken kami, inanami kami kerna kataNdu enda, janah ilakuken kami ku bas kegeluhen kami. Janah i bas si e pe banci ka pe iterusken iberitaken kami kerna kataNdu ku tengah-tengah perpulungenNdu. Mari Bapa, Kam dage tetap memperlengkapi kami, Kam si masu-masu kerina persikapen si ibahan kami. Enda me dage pengendesen kami Tuhan, reh kami bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin.